A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-sababu sadisu al-kibru bil ilmi. Wa huwa a'zamul afati wa aghlabul adwa'i wa ab'aduha. Wa ab'aduha an qabulil illat illa bi syiddatin syadidatin wa juhdin jahidin. Wa dzalika li anna qadral ilmi azimun indallahi azimun indan nasi. Wa huwa a'zamu min qadril mali wal jamali wa ghairihima. Bal la qadra lahuma aslan illa idza kana ma'ahuma ilmun wa amalun. Walidzalika qala Ka'ab al-Ahbar, "Inna lil ilmi tughyanan ka tughyanil mali." Wa kadzalika qala Umar radhiyallahu anhu, "Al-alimu idza zalla, zalla bi zillati alimun. Wa ya'jizul alimu an la yasta'zima nafsahu bil idafati ilal jahil, li kathrati ma nataqa syar'u bi fadailil ilmi. Wa la yaqdirul alim ala daf'il kibri illa bi ma'rifati amraini. Ahaduhuma ya'lamu anna hujjatallah ala ahli ilmi akidun wa annahu yahtamilu minal jahil ma la yuhtamalu usyruhu minal alim." Fa inna ma asallahu ta'ala an ma'rifatin wa ilmin fa jinayatuhu afhasyu. Id lam yaqdi haqqa ni'matillahi alaihi fil ilmi. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, "Yu'ta bil alim yaumal qiyamati fayulqa fin nari fatandaliqu aqtabuhu fayaduru bihi kama yadurul himaru birruha fayatifu bi ahlun nar fayaqulu, 'Ma laka?' Ma laka?' Fayaqulu, 'Kuntu amirun bil khairi wa la atihi wa anhi anil munkar. Kuntu amuru bil khairi wa la atihi wa anhi anis syarri wa atihi.' Maka masalallahu subhanahu wa ta'ala ma ya'lamu wa la ya'malu bil himar wal kalbi. Faqala azza wa jalla, "Masalul ladzina humilut taurata tsumma lam yahmiluha kamatsalil himari yahmilu asfara." Arada bihi ulama al-Yahud. Wa qala fi Bal'am bin Ba'ura, "Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha hatta balagha famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaiha yalhas aw tatrukhu yalhas." Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Utiya bi ilmin kitaban, utiya Bal'amun kitaban fa akhlada ila syahawatil ardi ay sakana hubbuhu ilaiha famasalahu bil kalbi in tahmil alaiha yalhas wa in tatrukhu yalhas. Ay sawa'un ataitahu hikmata aw lam utihi, la yada'u syahwatahu. Wa yakfil alima hadzal khataru, fa ayyu alimin lam yatma' syahwatahu, wa ayyu alimin lam ya'mur bil khairi alladzi la ya'tihi. Fa ma khatara li alimin azmu qadrihi bil idafati ilal jahil, fa yatafakkar fil khataril azim alladzi huwa bisadadihi, fa inna khatarahu a'zamu min khatari ghairihi, kama anna qadrahu a'zamu min qadri ghairihi. Fa hadza bidzaka. Wa huwa kamalikil mukhatir bi ruhihi fi mulkihi li kasrati a'daihi. Fa innahu idza ukhidha wa quhira isytaha ay yakuna qad kana faqiran. Fa kam min alimin yasytahi fil akhirati salamatal jahal, wal iyadzu billahi minhu. Fa hadzal khataru yamna'u minat takabbur. Fa innahu in kana min ahlin nar fal khinzir afdalu minhu. Fa kaifa takabbaru min hadza, man hadza haluh. Fala yanbaghi an yakuna al alim akbara inda nafsihi min sahabah ridwanullahi alaihim, wa qad kana ba'dhum yaqulu, "Ya laitani lima talidni ummi. Ya laitani lam talidni ummi." Wa ya'khudhul akharu tibnatan minal ardi. Wa yaqulu, "Ya laitani kuntu hadhihi tabnah." Wa yaqulu akharu, "Laitani kuntu tairan uqidu." Wa yaqulu akharu, "Laitani lam akun syai'an madhkuran." Kullu dzalik khaufan min khataril aqibah. Fa kanu yarawna anfusahum aswa'a halan minat tairi minat turab. Wa mahma tala fikruhu fil khatari alladzi huwa bisadadihi zala bil kulliyah kibruh. Wa ra'a nafsahu ka'annahu syarrul khalqi. Bermula sebab takabur yang keenam, itu takabur deungon na ileumèe. Dianya takabur deungon na ileumèe, itu sirayeuk-rayeuk peunyakét dan sileue-leue that peunyakét. Dan sipayah-payahnya peunyakét daripada teurimong ubat. Ini paling berat. Nyang paling berat peunyakét tapeubat takabur ngon ileumèe. Dan nyang le that takabur, ureueng takabur ileumèe, dan nyang rayeuk pat ileumèe, nyang rayeuk, nyang le, nyang brat tapeubat, tapeubat. Nyoe keuh takabur deungon ileumèe. Pakon? Pakon lhèe boh hal nyoe? Illa bisyiddatin syadidatin, kecuali dengan bersengatan yang bersengatan. Dua kali bersengat, sangat bersengatan dan sangat dan sungguh, sungguh sesungguh-sungguhnya. Kesungguhan yang sesungguh-sungguh. Ha, berarti ka abéh. Kebersengatan yang sangat bersengatan dan kesungguhan yang sesungguh-sungguhnya. Syiddatin syadidatin wa juhdin jahidin. Kebersengatan yang sangat, yang sangat bersengatan dan kesungguhan yang sesungguh-sungguhnya. Pakon? Walidha wadhalika, karena takabur ngon ileumèe. Karena kadar, dan mula demikian sebab jih brat that takabur ileumèe, karena kadar ileumèe rayeuk baik di sisi Allah dan rayeuk baik di sisi manusia. Ileumèe adalah hal yang paling rayeuk di sisi Allah dan baik. Wa huwa a'zamu min qadril mali, berarti leubeh rayeuk ileumèe daripada kedudukan harta dan kedudukan kecantikan dan kedudukan peue laén. Bal la qadra lahuma aslan, bahkan hana kadar baginya ileumèe, bagi keduanya. Peue bagi keduanya? Harta dan jamal. Hana kedudukan bagi keduanya. Mal dan jamal. Harta dan keelokan. Kecuali apabila na meusapat ngon nyan lom ileumèe dan amal. Nyoe harta, le harta mantong, hana ileumèe, hana amalan, sapeue pih tan deuh. Cit hana kadar, hana kadar sapeue cit. Meunan cit lagak mantong, ileumèe tan, amalan hana. Jadi karena demikian geukheun lé Ka'ab Al-Ahbar, bahwa sungguh ilmu, bagi ilmu itu ada kedurhakaan lagèe kedurhakaan bak harta. Dan meunan cit geukheun lé Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, bermula ureueng malém, apabila tergelincir ianya ureueng malém, niscaya tergelincir dengan sebab tergelincir ureueng malém nyan oleh ureueng malém nyang laén. Maka leumohlah sidroe ureueng malém daripada bahwa bèk ipeurayeuk atas dirinya dengan geubahasakan kepada ureueng jahé. Pakon? Karena le that dalil syarak dengan fadilah ureueng, karena le that barang nyang geubicarakan lé syarak dengan kelebihan ureueng malém. Jadi bak ileumèe nyoe na bahaya. Lagèe bahaya harta. Bahaya yaitu kedurhakaan bak ileumèe nyoe lagèe kedurhakaan bak harta. Peue kheun lé Ka'ab Al-Ahbar, bak ileumèe nyoe na kedurhakaan, meunan cit geukheun lé Sayyidina Umar, ureueng malém apabila ka salah bak saboh buet, nyan teuntèe meusireuek bak salah deungon sabab keusalahan ureueng malém nyan, ureueng malém nyang laén lom. Jadi, na peureulèe kheun na meu-eu dari sabe-sabe malém. Al-aula deungon kasrah lam. Alim, alam. Bijilati alimon. Alimon, alamon. Nyang keudua deungon fathah, berarti alamon keu alim. Alim iza zalla, zalla bizillati alamon. Meusaboh donya ureueng. Sidroe ureueng malém meusireuek, meusaboh donya meusireuek ureueng dah. Sidroe ureueng malém salah, meusaboh donya salah ureueng laén. Jadi, lagèe kali peugah bab ileumèe likot, zillatul alim, zillatul alam. Ha, dia. Zillatul alim, zillatul alam. Salah ureueng malém, nyan donya salah. Ya. Jadi, oleh karena demikian, peue bah lé rumoh, meunyoe meusireuek ureueng alim, donya salah. Maka sebab lagèe nyan, sangat sulet bagi ureueng malém untuk bèk geuanggap droe rayeuk. Hana geuanggap droe dah. Dengan, kan sangat, sangat sulet. Brat bak ureueng malém bahwa bèk geupeurayeuk droe geuh. Meunyoe geubandeng droe ngon ureueng jahé. Sabab pakon? Ka le that dalil syarak nyang menyatakan keulebihan ureueng malém. Peue nyang kheun leubeh ureueng malém jih. Memang watèe tabaca, peue tabaca, leubeh ureueng malém, leubeh ureueng malém. Watèe tabaca, leubeh ureueng malém. Mungken na hana anggapan, hana leubeh geutanyoe ngon ureueng jahé. Pasti na terasa ka taulang-ulang tapi sabab. Ka tabaca-baca sabe, mesti terasa. Sulet that, wah, untuk bèk tanggap droe rayeuk. Karena sabe tabaca hadis, tabaca ayat, takau ureueng malém. Leubeh rayeuk daripada ureueng jahé. Dan hana sanggob lé ureueng malém untuk geutulak teukabô keucuali deungon geupeutupeue dua boh peukeurjaan nyan. Nyan pat baru geupeugah. Jadi, meunyoe ka na ileumèe tanyoe cit ka iduek teukabô nyan ka peuneuduek droe, bah. Meunyoe ka na ileumèe, teukabô ka peuneuduek, hana pat tailak, sulet that untuk tapeurayeuk. Salah satunya bahwa yakin bahwa sungguh hujah Allah di ateueh ahli ileumèe brat that. Peue makna hujah? Alasan geuseksa ureueng malém brat that. Alasan geuseksa ureueng alim, hujah Allah, alasan Allah geuseksa ureueng malém kuat, kuat that. Hai puan ka kubi ileumèe, ka kubi rahmat, ka kupeuteupeue lom. Ingkar sih, rijai lom ka hana teupeue jih. Nah, jih kan, pasal jih kan hai tem bunoe sagai. Ka bunoe, ka kubi, ka kubi, ya. Nyan, jadi hujah Allah di ateueh ureueng malém leubeh. Dan bahwasungguhnya pekerjaan yuhtamalu minal jahil ma la yuhtamalu usyruhu minal alim. Bahwa sungguh barang, bahwa sungguh jipeumeu'ahkan daripada ureueng malém akan barang nyang hana peumeu'ah meuseupeu-siploh atra nyan bak ureueng malém. Nyan ureueng jahé. Atra nyang peumeu'ah bak ureueng jahé, meuseupeu-siploh lé ureueng malém, meuseupeu-siploh nyang peumeu'ah. Jadi, meubacut nyang peumeu'ah. Bak ureueng malém, bak ureueng jahé, boleh jadi atra nyan hana geudesya. Lagèe huköm kafé kan. Nyoe bak ureueng malém, bacut han geupeumeu'ah. Meuseupeu-siploh han geupeumeu'ah. Di geupeumeu'ah bak ureueng jahé, atra hana geupeumeu'ah bak, atra hana geupeumeu'ah seupeu-siploh atra nyan daripada ureueng malém. Bacut han geupeumeu'ah bak ureueng malém, tapi geupeumeu'ah bak ureueng jahé. Maka bahwa sungguh siman nyang maksiat siman akan Allah Taala. An ma'rifatin, karena ka jiteupeue, dan ka na ileumèe, maka jinayah bagi ureueng nyan, ganjaran bagi ureueng nyan leubeh keu jih. Jinayah jih leubeh keu jih. Maka jinayah ureueng nyan leubeh keu, ketika ganjaran jih leubeh keu jih, jinayah, jinayah. Berarti maksiat ureueng nyan brat that. Jadi, meunyoe ureueng nyang maksiat keu Allah, tapi ka jiteupeue maksiat cit. Berarti kemaksiatan ureueng nyan leubeh keu jih. Idz lam yaqdah haqqa nikmatillah alaihi fil ilmi, karena hana tunai hak nikmat Allah Taala di ateueh jih bak geubri ileumèe. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, dan karena nyoe geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, dipeudatangkan deungon ureueng malém bak uroe kiamat, maka dicampakkan akan ureueng malém dalam nuraka, maka keluarlah ujong-ujong bajèenya ureueng malém, fayaduru biha, maka meuputa-puta ia ureueng malém bak ujong-ujong nyan bajèe, kama yadurul himaru biruha, lagèe iputa droe lé keulidè deungon batèe péh gandom. Fayatifu bihi ahlun nar, maka ijak nonton trép bak ureueng agam nyan, bak ureueng malém nyan lé ahli neuraka. Maka ikheun lé malaikat itu ahli neuraka, "Ma laka, pakon gata keu nyan? Ka tamat bak ujong bajèe droe, bajèe ka tarek, mat, meusti jih tarek keudéh bajèe, inong puta-puta." Nyan ureueng kiban kheun. Nyoe ureueng, mat bak teuko bajèe, tintak keunoe, geubueng trép meunoe. Jadi bak teungoh malaikat weng kan. Jadi lagèe bu keulidè weng teupông, bu weng teupông. Keulidè weng teupông jameun meunan. Batèe nyoe inoe geupeudong nyan. Ha, nyoe sin, ai. Geupeu ai, geuikat keulidè keunoe. Geuweng batang lagèe nyan. Weng batang keupeue? Hana payah geuikat nah. Haba hana batèe. Ha. Kiban? Sabai cit. Maksudnya puta-puta, imat mat bak taloe. Meunyoe keulidè, imat bak taloe cit, bak taloe weng gandom. Nyoe ureueng nyoe geumat bak taloe bajèe. Bak ujong bajèe geumat. Puta-puta. Puta-puta malaikat bagaimana di dae dah. Fatantaliqu aqdabuhu, maka itu keluarlah oleh atqau, takue bajèe ya, takue bajèe. Am'a takue bajèe, takue ujong. Am'a. Inoe atqab Am'a geuboh arti. Pencernaan lah. Am'a usus. Aqtab. Berarti usus teubiet, usus pruet lah. Nyang pi brat, nyang padahai kon bajèe berarti. Usus, usus teubiet luwa, keumat bak usus, puta-puta tu. Qatbun aqtab, pelana untuk angkutan. Di dapur tu. Ini terjemahnya, teungku bajèe peugah. Ini am'a, weh, ka boleh usus, usus, ini terjemah. Maka teusutlah ususnya, fayaduru biha, maka berputar ianya agam dengan ususnya. Jadi, bak ujong taloe nyan, bak ujong usus puta-puta. Ikheun lé ahli neuraka, "Ma laka? Pakon gata lagèe nyan?" Isot, "Kuntu amuru bil khairi." Lôn idéh donya kupeurintah gob kupeubuet nyang gèt-gèt. Wala atihi, keudroe hana kupeubuet. Wa anhi anis syarri, kularang gob daripada keuburukan, mangat-mangat kupeubuet keudroe ku. Geudam gob mangat-mangat kupeubuet keudroe. Dan sungguh geubri miseue geuboh cuntoh lé Allah Subhanahu wa Taala akan siman nyang na ileumèe tapi hana jibeuramal, deungon keupeue boh cuntoh, deungon keulidèe sigoe, deungon asèe sigoe. Bak saboh ayat deungon keulidèe, bak saboh ayat laén deungon asèe. Maka kheun lé Allah Azza wa Jalla, perumpamaan mereka-mereka yang dibawakan akan mereka itu akan Taurat, yuhmilu, makna ka geupeutanggong. Mereka-mereka yang telah dibawakan akan mereka itu akan Taurat, nyang ka geuyue ba Taurat, ka geubri Taurat, ka geupeutreun Taurat, ka meurunoe Taurat, ka jeuet Taurat. Summa yahmiluha, kemudian han item mè, makna jih hana beuramal. Makna humilu phon geuyue mamai ngon kitab Taurat, nyan keu Yahudi kan. Ureueng-ureueng kafé-kafé Yahudi nyang geuyue amai kitab Taurat, geupeutanggong atra kitab Taurat, kemudian han item tanggong atra kitab Taurat. Wah, han item, tapi ka iteupeue mandum, han item amai. Nyan lagèe umpama keulidèe nyang jimè lé keulidèe nyan akan kitab-kitab kunèng. Mè lidèe, keulidèe mè kitab. Kitab teurueng dum, tapi teubaca saboh titek hana teupeue. Hai keulidèe hana teupeue maka. Iji Taurat ka lam pruet, tapi meusikrek hana jak. Meusikrek hana jamai, ka han jeuet. Inoe peubedaan na. Jadi geupeuseban bak keulidèe, bak keulidèe hana iteupeue kitab ipeuduek ateueh rueng jih. Tapi, iji ka iteupeue ateueh kitab, han item amai saban cit. Iteupeue hana tamai, ngon tamai hana teupeue saban cit. Geumeukeusut lam ayat nyan lé Allah dan ulama Yahudi. Geukheun lé Allah Taala bak Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, bin Baram, bin Barsam, bin Mazin, bin Haran, bin Pare, bin Nahur, bin Saru, bin Arguban, Falik bin Rabir, Arru bin Falik bin Rabir bin Salih, Salih bin Arfakhasadan bin Sam bin Nuh. Apa keturunan Nabi Nuh Bal'am, ha? Nyang gob peugah keu nyan, peugah keu nyan. Keu nyan keturunan nyang laén lom. Nyang peugah daripada keturunan Kanaan. Kanaan aneuk Nabi Nuh. Bagi ureueng nyan geuba ileumèe sibagian kitab lé Allah Taala, geubri hikmah. Watlu alaihim, bacakan lé gata, nyoe ho gata, ho geuyue. Ateueh mereka itu, kaum Yahudi. Nyoe kaum Yahudi Nabi Musa. Tabaca di ateueh mereka itu akan berita alladzi nyang ka kamoe peudatangkan akannya alladzi akan ayat-ayat kamoe, arti geubri ileumèe hikmah dari Allah keu ureueng nyan. Fansalakha minha, maka ureueng nyan jisuet droe daripadanya ileumèe hikmah, berarti han item peubuet. Kafara makna jih, kafara biha a'rada anha. Makna insalakha. Insalakha ilak, memang insalakha kan ilak. Teuntang, berpaling. A'rada, a'rada i'rad berpaling. Han item kafara, ikufur, han ipatéh, atau a'rada anha nyang makna insalakha. Jadi makna isuet droe, makna meunyoe makna insalakha teusuet. Glah dari muji. Meukeusut daripada glah isuet droe daripada ileumèe, han jamai dan jilawan ileumèe, ileumèe berpaling daripada ileumèe. Hai peue peureueng geutam geubri meutina? Meutina. Nyang ka insilakh daripada ileumèe cit. Hatta sehingga troh bak kheun Allah Taala bak ayat ukeue nyan, "Famasaluhu kamasalil kalbi." Contoh ureueng nyan lagèe contoh asèe. "In tahmil alaiha yalhas," meunyoe ka deuet pih ilét-lét lidah, meunyoe ka biarkan pih ilét-lét lidah. Arti peue? Geukheun lé Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Utiya bi ilmin kitaban faghlada ila syahwatil ardi, au sukina, au sakana hubbuhu ilaiha, famatsaluhu bil kalbi. In tahmil alaihi yalhas, au tatruhu yalhas, sawaun ataitahul hikmata, au lam utiha. Sawaun ataitahul hikmata, au lam utiha, ataituhu. Sawaun ataituhul hikmata, au lam utihi, la yada syahwatahu." Jadi, tabaca beurita ureuëng nyang ka peureunah lôn bri iéleumé, ya. Lôn bri iéleumé hikmah keu jih, jisut droe pada iéleumé hikmah, ayat-ayat kamoe maksud jih, sehingga troh keu lala nyan ureuëng nyan lagée miseue asée. Bak saba asée, asée meunyoe tadeuet pi lét-lét lidah, tabiarkan pi lét-lét lidah. Geukheun lé Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dipeudatangkan akan Bal'am akan kitab. Bal'am geupeutreun kitab. Maksud kitab inan ayat Tuhan nyang keu perintah. Maka geupeukekal droe lé Bal'am keupada syahwat bumi. Artinya, makna sakana hubbu ilaiha, maka tetap cinta gobnyan keupada doni. Maka saban gobnyan deungon asée. Kiban saban ngon asée, asée meunyoe tapeutanggong, arti tabian, tabi beuban di ateueh jih deungon tadeuet, makna jih. Tabi beuban di ateueh jih, arti tadeuet jih. Yalhas, ilét-lét lidah ateueh tanyoe. Tabiarkan jih pi ilét-lét lidah ateueh tanyoe. Arti jih, bersamaan ulôn peudatang akan Bal'am akan hikmah ataupun hana ulôn peudatang akan Bal'am akan hikmah, nyan han keubah. Syahwat donya han ikôt. Jadi, ka lôn bri iéleumé, meunyoe hana lôn bri, lagée nyan cit. Ka lôn bri iéleumé, lagée nyan cit. Nyan keuh tabagi asée. Dan seb keu ureuëng malém nyoe bahaya. Dan meumada keu ureuëng malém oleh ini bahaya. Fa ayyu alimin lam yatma' syahwatahu. Maka pat tamita ureuëng malém inoe nyang hana peuikot syahwat jih dunia. Na ureuëng malém inoe nyang hana geuseutôt syahwat dunia. Seb nyan mantong teukalon Bal'am uroe. Nyan droe mon Bal'am cit. Meunan pikiran meunan mantong. Wa ayyu alim lam ya'mur bil khairi allazi la ya'tihi. Dan kareuna that ureuëng malém nyang ipeurintah deungon keubaikan tapi keudroe hana ipeubuet. Salat nyoe, salat jéh. Keudroe hana ipeubuet. Nyang na roh. Lagée roh cit lé. Lagée roh cit lé. Walaupun treuk nyang hareuem kan? Walaupun treuk nyang hareuem. Nyang iyue peutang keubaikan, iyue gob bak buet keubaikan, arti nyang wajéb, hai peubuet keudroe. Itam droe daripada larangan nyang hareuem, tapi peubuet keudroe. Meunyoe ata bak sunat ngon ata bak makruh, uyueb nyan bacut. Ya. Han sampai lagée Bal'am that. Nyoe Bal'am syahwat donya. Teuh syahwat donya, zina ya. Nyoe zina. Nyoe zina Bal'am. Arak pih na. Poh gob pih na. Malée boh nyoe. Heboh. Man pat na ureuëng malém nyang hana geupeurintah keubaikan. Mandum peurintah keubaikan, tapi hana geubuet keudroe. Nyan geupike tu, nyoe, berarti bék geupeurikabô droe. Nyan, walaupun na tapeurintah keubaikan, peurintah keu gob baroesa, keu peubuet sunat keu gob droe, hana peubuet. Geutam bék peubuet, bék pih rukok droe, watée lagée tu, ureuëng ka pih rukok. Keu murit tam bék pih rukok, keudroe ka pih rukok. Maka kapan-kapan teugoe bagi alim oleh rayeuk that keudukan jih deungon bansa keupada ureuëng jahé, maka seumiké teuk bahaya rayeuk tanyoe. Nyan. Watée teugoreh nyan, nyan cara peugadôh, peugadôh teukabu peugah. Maka watée kapan-kapan ureuëng malém teugoreh bak jih, jih rayeuk keudukan daripada ureuëng jahé, ha? Falyatafakkar fi khataril amal wa sadade, maka iboh pikeran jih pada bahaya nyang rayeuk, bahaya alladzi nyang na ya bahaya nyang tapeugah tanyoe, nyang tapeugah tanyoe. Pada berbentangannya ataupun bertentangannya pada kebetulannya ureuëng ma. Di kalon dosa droe. Peue dosa droe geupeugah lé Allah. Kali tabi iéleumé, ka iteupeue tapi hana ipeubuet. Iyue gob ipeubuet keudroe. Iyue gob hana ipeubuet keudroe, dam gob ipeubuet keudroe. Nyoe kon sian Nabi Balaam. Tan lagèe ban, berarti bayeuk that bahaya geutanyoe daripada bahaya ureueng jahat. Nyang keunan na bandeng. Bèk mangat, bèk tapike droe leubeh utama daripada ureueng jahé. Ureueng jahé hana yue gob, hana jiteupeue. Hana ibuet keudroe, hana yue gob. Hana itham gob pih. Watèe ibuet keudroe, sabab hana jiteupeue payah tham. Geutanyoe tatham gob, tayue gob. Nyang tayue hana tapeubuet, nyang tatham tapeubuet. Nyang leubeh parah geutanyoe ngon ureueng jahé. Nyang tabandeng deungon keunan. Di watèe tabaca ayat keulebihan ureueng malém, taingat ju sejarah Balaam. Supaya mak bèk teuka, nyan cara peuubat kabô. Jadi bahaya nyang dihadapi lé ureueng malém. Fa inna khatarahu a'zamu min khatari ghairih. Maka bahwa sungguh bahaya nyang dihadapi lé ureueng malém leubeh rayeuk daripada bahaya nyang kon ureueng malém. Sebagaimana bahwa sungguh kedudukan nyang ureueng malém leubeh rayeuk daripada kedudukan ureueng hana malém. Fa hadza bidzaka, maka tabandeng inoe deungon nyan. Tabandingkan ini dengan itu. Peue tabandingkan ini dengan itu? Nyang nyan, nyan. Kedudukan tanyoe memang rayeuk jih. Tapi bahaya pih paleng ra. Ileumèe nyoe kedudukan rayeuk, tapi tanggong jaweueb lah rayeuk. Maka ureueng malém mudah mantong. Bak tanggong jaweueb nyang ubit. Dia ada hana yum, ubit tanggong jaweueb. Sama dengan, meunyoe takheun, peue kheun, meuhai rukok, meuhai puténg. Murah rukok, murah apa? Murah puténg. Di efek jih. Ha, ubit meunyoe hana rayeuk kedudukan. Meunyoe rayeuk kedudukan, efek jih dah. Ayo. Wa huwa kal malikil mukhatiri bi ruhihi fi mulkihi bi kasrati a'daihi. Fa innahu idza akhadha wa qahara isytaha an yakuna qad kana faqiran. Fa kam min alimin yasytahi fil akhirati salamatal jahal. Wal iyadzu billahi minhu. Fa hadzal khataru yamna'u minat takabbur. Fa innahu in kana min ahlin nar fal khinziru afdalu minhu. Fa kaifa yatakabbaru min hadza ahli, man hadza ahlu. Dan bermula dianya perbandingan tanyoe lagèe sidroe raja nyang teugoséh lam até gobnyan dalam keurajeuen gobnyan. Karena le that musoh. Nyang bahaya, nyang bahaya nyawöng gobnyan pada geupimpin keurajeuen gobnyan karena le that, raja bahaya that udép gobnyan. Deungon sabab le musoh. Droe memang droe raja nyoe hebat, tapi le ureueng keuneuk po. Fa innahu idza akhadha wa qahara isytaha, idza ukhidha wa quhira azalla qahara. Fa innahu idza akhadha wa qahara wa azalla. Maka bahwa sungguh raja apabila ka icok kerajaan dan ka ikuasai kerajaan, ka hina gobnyan. Isytaha an yakuna qad kana faqiran. Ingat geurindu teuh di gobnyan bahwa na gobnyan, bahwa na ianya itu sungguh seperti sidroe ureueng fakir daripada salah sidroe rakyat gobnyan. Bèk jeuet keu raja, ya, Ji raja dalam bahaya hidup karena le that musoh. Karena le that musoh. Nyai gobnyan watèe icok kerajaan gobnyan dan dikuasai nanggroe gobnyan, gobnyan meuingat lam até, leubeh gèt keudeh, beujeuet keu rakyat keudroe beureugon. Nyoe jeuet rakyat, hana soe reupah. Eh, rindu geuh. Ka rindu geuh jinoe, rindu geuh beureugon, deh beujeuet keu rakyat mantong. Ha. Qad kana faqiran min ahadi ra'iyatih. Leubeh gèt gasien kujeuet keu rakyat daripada raja ka icok kekuasaan. Ka hidup, ka hidup. Fa kam min alimin yasytahi fil akhirati salamatal jahal. Ha. Maka di na le ureueng malém nyang geurindu u akhirat singoh beuseulamat akan peue, rindu akan keuseulamatan juhal ureueng jahé. Mending bèk malém ureueng jih. Ka sampai geutanyoe. Watèe toh uroe dudoe watèe geuseusa ureueng malém karena ileumèe, mending bèk malém ureueng jih. Lagèe raja bunoe. Watèe lheueh ka kuasai nanggroe, mending beujeuet keu raja bunoe, beujeuet keu rakyat. Jadi perumpamaan ureueng nyan lagèe perumpamaan raja nyang bahaya nyawöng geuh bak kerajaan karena le that musoh. Gobnyan watèe ireubot kerajaan, dikuasai kerajaan gobnyan, gobnyan rindu geuh uroe jih adak jeuet beunya gobnyan ureueng fakir daripada rakyat, supaya bèk ganggu-ganggu keududukan gobnyan. Lagèe le that ureueng malém teungoh uroe dudoe, watèe geuseksa deungon sabab ditinggai amal deungon ileumèe, rindu geuh mending beujeuet keu ureueng jahé mantong. Wal iyadzu billahi minhu, dan geutanyoe meulindong deungon Allah daripadanya. Ureueng malém lagèe-lagèe nyan, bèk rhot geutanyoe, ya Allah. Ghazali malém cit baru lôn. Wal iyadzu billah. Baru guru malém lagèe nyan. Fahadzal khataru yamna'u, maka goresan nyoe keuh, pemikiran nyang lagèe nyoe keuh, nyang teugah daripada teugah. Mana mungkin dia dapat kabur tu. Sabab tanggung jawab dia lebih berat. Fa innahu idza kana min ahlin nar fal khinziru afdalu. Karena pakon dikabô, karena ureueng tersebut, ureueng malém tersebut, meunyoe singoh dudoe lantaran amalan ilmu gobnyan ka hana geupeubuet peue nyang geuyue, nyoe geupasoe nuraka, berarti ngon bui leubeh bui daripada gobnyan. Bui hana tamong nuraka jih. Gobnyan deungon sabab ileumèe ka tamong nuraka. Jadi malém ngon bui leubeh brat bui, leubeh selamat, leubeh bahagia bui. Hana payah tamong nuraka jih. Geutanyoe deungon sabab ileumèe ka tamong nuraka. Wal iyadzu billahi min dzalik. Tameulindong bak Allah bèk lagèe nyan. Fa kaifa yatakabbaru min hadza, man hadza haluhu, pakriban mungken peutakabur ureueng siman nyang lagèe nyoe hal jih. Fala yanbaghi an yakunal alim akbara inda nafsihi minas sahabati ridwanillahi alaihim. Maka hana patutlah oleh bahwa nalah sidroe ureueng malém lam itu leubeh takabur di sisi dirinya daripada sahabat radhiyallahu anhum. Padahal na lah sebahagian mereka itu sahabat itu selalu berkata, "Ya laitani lam talidni ummi." Hai keucilakaku, mudah-mudahan bèk geutueng lôn lé ma ku jih. Ya laitani, mudah-mudahan aku tidak dilahirkan aku oleh ummi, oleh ibuku. Mending bèk lahé ku lé bak ma. Nyan dinan lantaran ya ka sebab. Cuman dinan ada peukabur nyan, ileumèe sahabat, ileumèe langsung geucok bak Rasulullah. Ngon kalon, ngon geudeungoe keudroe keu Rasulullah. Ileumèe tanyoe ka bau-bau dong ka. Tapi paét tapeutakabur droe tu. Meutabandeng droe ngon sahabat, hana mungken tapeutakabur droe deungon sahabat. Sabab sahabat leubeh rayeuk lom ileumèe, ileumèe langsung geuteurimong Rasulullah. Tanyoe ileumèe ka ijtihad-ijtihad ureueng laén ladum. Baru nukil-nukil trok bak tanyoe. Ka hana mungken tapeutakabur droe. Tapi para sahabat jangan peutakabur droe. Sampai geupandang droe. Ina seumpama selalu geukheun. Mudah-mudahan lôn bèk peulahé ka lôn lé ma lôn. Wa ya'khudhul akharu, nyang geucok lé sidroe teuk tibnan akan bata. Geumat lé bata sikrek daripada bumoe. Dan kheun, mudah-mudahan lôn beujeuet lôn keu bata nyoe. Nyoe lagèe bata nyoe. Adak itot-tot inoe lam donya, lam uroe na itot lé nyoe. Jumpung nyang tibna. Wa yaqulu akharu, kheun lé ureueng laén, "Laitani kuntu thairan." Deh jeuet cicém kupo peunoh, po keudeh u nanggroe gak-gak keudroe ku. Hana payah kupeubeuet sapeue. Ukilu. Ukilu. Ukalu, yang dimakankan akan aku, ha. Ha, burung yang dimakankan akan aku. Beujeuet keu cicém meupeuen gob laju. Tagali pajoh kabeh. Haji kai, hana sapeue pilih. Kiban? Hana meurumpok kiamat, sapeue hana. Wa yaqulul akharu, kheun lé sahabat laén, "Laitani lam akun syai'an madzkura." Mudah-mudahan lôn tidak ada lalu itu sesuatu yang disebutkan. Bèk na, bèk meutingat. Bèk meuina kopi, bèk meucikak kopi, bèk. Jadi syai'an madzkura hana sekali-kali maknanya. Kullu dzalik, mandum haba nyan, khaufan min khataril aqibah. Geutakot daripada bahaya uroe akhé. Fakanu yarawna anfusahum aswa'a halan minat thairi wa minat turab. Maka watèe ka lagèe nyan, na lah mereka itu selalu memandang diri mereka itu leubeh brok kedudukan daripada cicém dan tanoh. Leubeh gèt jih tanoh, hana akibat. Cicém hana akibat. Bata hana akibat. Hana bahaya akibat. Aduh. Cicém, kota kui pajoh kabeh. Wa ma tala fikrahu fil khatari alladzi huwa bisadadih zala bi kulli kibro, dan kapakai peupanyang lé seorang akan pemikiran jih tentang bahaya alladzi yang dihadapi lé jih, niscaya gadôh jih dan gadôh lah dengan seluruh tersebut dengan keseluruhan oleh teukabô, teukabônya. Gadôh teukabô mandum-mandum lé. Bil kuliah digadôh teukabô bil kuliah dengan keseluruh. Ha. Di geutanyoe meunyoe panyang that tamikir bahaya yang akan tahadapi, nyang na bisa jadi bak keubeutulan geutanyoe atau nyang dihadapi di geutanyoe, nyoe hana mungken tapeucabui lé droe deh. Wa ra'a nafsahu ka'annahu syarral khalqi. Dan ikalon akan diri seolah-olahnya itu si brok-brok syarrul khalq, seolah-olahnya itu si brok-brok makhluk. Makin malém, makin brok. Le tanggong jaweueb, le tanggong jaweueb. Wa misaluhu misalu amdin amarahu Zaidun bi umurin fasyara'a fi, fataraka ba'daha, wa dakhala nuqsan fi ba'diha, wa syakka fi ba'diha annahu hal adaha ala ma yartadihi Zaidu am la. Fa akhbara mukhbirun anna Zaidahu arsala ilaihi rasulan yukhrijuhu min kulli ma huwa fihi iryanan dalilan, wa yulqihi ala babihi fil hurri wa syamsi zamanan tawilan. Hatta idza daqa alaihi al-amru wa balagha bihil majhudu, umira bi raf'i hisabihi wa futisha an jami'i amalihi qaliliha wa kasiriha. Summa umira bihi ila sijnin daiqin wa adzabin daimin la yaruhu anhu sa'atan. Wa qad alima anna Zaidahu qad fa'ala bi tawaifi min abidihi mithla dzalika wa afa an ba'dihim. Wa huwa la yadri min ayyil farqaini yakunu. Fa idza tafakkara fi dzalika inkasarat nafsuhu wa dhalla wa batala izzuhu wa kibruhu wa hadara hiznuhu wa khaufuhu wa lam yatakabbar ala ahadin minal khalqi. Bal tawadha'a rajaan an yakuna huwa min syufa'ihi inda nuzulil adzab. Fa kadzalikal alim idza tafakkara fima dhayya lahu min awamiri rabbihi bi jinayatin ala jawarihi wa bi dzunubin fi batinihi min riya wal hiqdi wal hasud wal ujub wa nifaq wa ghairihi, wa alima ma huwa bisadadihi minal khatar azim, faraqahu kibruhu la mahalata. Dan misalnya ureuëng malém nyang geuseumiké bahaya droe geuh, lagée misé sidroe lamiet nyang dipeurintah lamiet nyan lé Zaid deungon padé-padé boh buet, maka ka itamong dalam melakukan perbuatan tersebut. Tapi watée ka ipeubuet, itinggai seubagian buet nyan hana ipeuhabéh peubuet. Dan ipeutamong akan kekurangan dalam sebagiannya, sebagian ipeubuet na, tapi hana sempurna. Sebagian hana ipeubuet, sebagian ipeubuet hana sempurna. Wa syakka fi ba'diha, dan ragu jih pada sebagiannya buet. Nyang sebagian treuk pun na pih ka sempurna, pih gohlom sempurna, nyang pih gohlom nyan hana yakin. Peue teuma annaha, ragu pada sebagian buet, annahu hal adaha ala ma yartadihi Zaidu am la. Peu kheueh ka kutunai lôn akan sebagian buet tersebut di ateueh barang nyang ka geuseunang, nyang ka geuredha deungon akan nyan barang lé Zaid, adakala ha? Adakala hana. Tanyoe lhée boh macam. Nyang ladôm gohlom tapeubuet. Nyang ladôm ka tapeubuet tapi hana habéh tapeubuet. Nyang ladôm ka habéh tapeubuet tapi na lagée geuyue. Mantong ragu teuh peue na lagée geuyue peubuet nyan peue hana. Kadang hana lagée geuyue, ka saban nyan na peubuet jih. Fa akhbara mukhbirun, maka ipeugah lé ureuëng peugah, bahwa sunggoh si jih ka geuutus sidroe utosan nyang geuyue peuteubiet jih daripada tieb-tieb barang nyang dianiaya barang padanya. Hal keadaan jih itu teulhon lagi nyang hina. Ya. Lé ragu nyang teupeu, peugah, kan na ka geuutus lé ureuëng untuk geuyue suet droe, geuyue peuteubiet, teulhon dan geuyue peuhina. Wa yulqihi, dan geuyue tiek jih di ateueh pintoe rumoh, fil hurri, lam uroe tarék, lam seuuem dan lam uroe tarék, zamanan tawilan, geuyue peudong beuramé beutreb inan. Hatta idza daqa alaihi al-amru wa balagha bihil majhudu amara bi raf'i hisabihi wa futisha jami'i amalihi qaliluhu wa kasiruhu. Sehingga apabila ka peucék di ateueh jih ulée urosan, ka treb, ka hék, ka treb inan lam tamu, ka rab abéh watée, wa balagha bihil majhud. Majhud. Nihayatu taqati. Ka abéh, ka han ék theun lé, idza daqa alaihi al-amru, apabila ka peucék di ateueh jih oleh urosan dan ka sampai bak jih oleh kesungguhan, jadi kesanggupan, han ék theun lé, ya. Majhud itu taqah itu. Ha, nanti ka troh bak balagha nihayatu taqati. Ka sampai bak jih oleh sihabéh-habéh keusanggupan theun ata nyan. Han ék tatheun lé. Nyan barô umira bi raf'i hisabihi. Barô geupeurintahkan deungon geuyue lapor peuhitongan jih. Pakiban ci lapor tu. Kiban peue seb ka ipeubuet, peue gohlom seb ka ipeubuet. Wa futisha, dan diumumkan daripada seluruh amalan jih. Toh nyang niet peue qaliliha, nyang niet dan nyang le. Sabab meunyoe ureuëng malém pasti ka geuteupeue nyang bahwa hana habéh geupeubuet amalan kan. Malah peue nyang geuyue ka habéh geuteupeue keudroe hana habéh. Nyang ka tapeubuet pun, kadang-kadang han seb cara, han seb ru. Nyang ka lheueh tapeubuet pun pih mentang-mentang kadang-kadang hana sesuai. Sabab geutanyoe ka leubeh malém kan. Jadi peue nyang ka tapeubuet nyan mantong hana taharab teurimong. Ban tanyoe ka peugah, geutanyoe geuyue peudot. Arti jih, Ipeugah ureuëng malém nyang hana geukeureuja buet akan geuseksa singoh uroe dudoe. Geupeudong lam uroe tarek ikeue rumoh, nyan bandingan geupeudong di blang padang mahsyar. Watée ka abéh keusanggopan han ék tatheun lé inan blang padang mahsyar, barô geuhisab. Lam hisab nyan deuh lah amalan geutanyoe nyang seudikit. Watée ka deuh amalan seudikit, geupeurintah geutanyoe untuk tamong lam tutopan dan azeueb nyang beukekal, nyang hana pat munafah, hana pat tapeudeuh roh, la yaruhu, nyang hana pat peuseunang-seunang nyang seurang di peuraya jeuet meusaboh saát pun. Nyang saát inan ka sijeuem. Saboh watée. Hana saboh nafah, hana rumpok meuseunang-seunang nyan. Dan ka tayakin, syahid geutanyoe bunoe geupeubuet atra nyan mandum bahan-bahan nyang laén lagée geutanyoe cit. Tapi na nyang geupeumeu'ah daripada sebagian mereka itu. Teuma geutanyoe hana taturi teuh. Peue geutanyoe teumasok lam golongan geupeumeu'ah ataupun lam golongan nyang geupeumeu'ah. Hana turi droe. Gob na nyang geuazeueb sabe-sabe laju, na nyang geusuet dudoe. Nyang ka tayakin. Tapi droe hana tateupeue. Ho roh. Ayyul fariqain yakunu. Teuh, geutanyoe lam golongan, golongan geupeumeu'ah peue golongan hana. Nyan meunyoe ka tamike lagée nyan, inkasarat nafsuh. Niscaya ancolah diri geutanyoe, dan hinalah geutanyoe, dan bateulah keumeugahan geutanyoe dan teukabô geutanyoe, dan lahé-lah gundah geutanyoe dan teumakot geutanyoe, dan hana teukabô ureuëng nyan di ateueh seurang pun daripada makhluk. Bahkan meurendahkan diri karena taharab bahwa na lah geutanyoe bri bantu di kutika turun azab, min syufa'aihi. Merendahkan diri, bahwa na ia seurang siteungoh daripada beugeupeumaáh lé syahid watée geupeutreun azab. Jadi meunyoe apabila lagée nyan taseumiké lé geutanyoe, nyang taharab keumaafan Tuhan kan? Nyang taharab geutanyoe keumaafan Allah. Hana mungken tapeuteukabu droe deungon makhluk Allah nyang laén. Nyang boleh jadi ureuëng nyang tapeuteukabu droe, ureuëng nyan nyang geupeumaáh geutanyoe, geutanyoe ka han geupeumaáh, sabab hana taturi. Na nyang geupeumaáh, na nyang hana geupeumaáh. Geutanyoe ho roh. Dan ureuëng nyang tapeuteukabu droe di ureuëng nyan ho roh. Kadang-kadang ureuëng nyan nyang geupeumaáh, geutanyoe hana. Maka timohlah peumikiran geutanyoe bahwa teukabu nyan hana peureulée. Teukabu nyan hana peureulée. Fakadzalikal alim, maka meunan cit ureuëng malém nyang ka geupeubandingan. Apabila iseumiké pada barang, dayyahu min amri rabbih, nyang sia-sia lé ureuëng malém makanya barang daripada peurintah Tuhan jih ngon jinayah di ateueh jabareh jih dan deungon dosa dalam batén jih daripada ria, dengki, teukabô dan ujub dan nifak dan nyang kon nyan dum, dan iteupeue barang nyang dianya barang bisadadih deungon keubeutulan jih atra nyang dihadapi lé jih singoh daripada bahaya nyang rayeuk, faraqahu kibruh, niscaya diparak akan jih oleh teukabô, wala mahalata, hana mustahil, hana mustahil lé. Jadi lagée lamiet bunoe, hana iteupeue lam toh jih, lam golongan geupeumaáh syahid, peue lam golongan geupeumaáh syahid. Peue lam golongan hana geupeumaáh. Nyang jih ka le keusalahan-keusalahan, ka iteupeue keusalahan syahid. Bak ka iteupeue buet hana abéh ipeubuet peue nyang geuyue. Nyang ipeubuet pun hana abéh ipeubuet. Buet nyang geuyue na hana ipeubuet. Dan na nyang ka ipeubuet tapi hana abéh ipeubuet. Dan nyang ka abéh ipeubuet hana yakin jih. Lagée geu, hana lagi beurada dan geuteurimong lé syahid. Nyan hamba nyan ka teuntée han ipeukabu droe, sabab hamba laén lagée nyan cit geupeulaku. Kiban tapeuteukabu droe di tanyoe. Boleh jadi geutanyoe nyang geutamong lam ureuëng golongan han geupeumaáh, ureuëng laén geupeumaáh. Peue tapeuteukabu droe daripada ureuëng jih? Ureuëng jih geusuet daripada azeueb, geutanyoe hana geusuet daripada azeueb. Leutah bak geutanyoe teuma. Nyang keu. Jadi selalu jih menganggap dirinya lebih hina dan lebih bahaya. Kalau taanggap droe leubeh bahaya, maka hana mungken hamba nyan ipeuteukabu droe deungon hamba nyang laén. Meunan cit ureuëng malém nyang ka jiteupeue droe le that hana abéh ramai. Nyang mandum ureuëng malém na mungken. Nyang ka geupeugah lé Ghazali. Além nyang ka geuteupeue droe, dayyahu min awamiri rabbih ka. Ka geusia-sia daripada amalan. Sebab pakon? Adak soe lôn peugah, aulia. Ureuëng nyang ka troh bak makam aulia, nyang ka geupeugah lé aulia, dan nyang ka takalon geutanyoe keu dalil-dalil gobnyan aulia. Nyan meunyo ibadah geupeugah aulia, geurudah babah watée tu. Peugah-peugah keu lôn aulia. Kok ya geumeuteung? Pakon? Apabila geupeutreun musibah lagée musibah barosa mantong, nyan para aulia, para wali-wali Allah, ureuëng sufi, ureuëng nyang ibadah até gobnyan ka gleh, ka beureuséh. Watée geupeutreun musibah, nyang geuklik, kon geuklik kareuna keunong musibah. Geuklik geuanggap musibah nyan kareuna dosa gobnyan. Jadi, hana dalam até gobnyan hana peubuet dosa. Sabab nyang geupike dosa mandum. Jadi dua boh kantong nyan. Ureueng dua boh kantong, saboh kantong ruhueng, saboh kantong hana ruhueng. Dia dua boh kantong. Saboh kantong ruhueng, saboh kantong hana ruhueng. Jadi amalan gét, gob. Keubaikan gob, gét. Nyoe bantu nama asoe. Keuburukan gob, pasoe lam kantong ruhueng. Amalan gét droe geuh. Taat keu Allah, geubri seudeukah, nyoe jih, nyan geupasoe lam kantong ruhueng. Buet brok gobnyan, sikrek kadang watèe geuibadat, teuingat keu peulaén, geupasoe lam kantong masoe. Dibaca geucok kantong masoe lé ureueng nyan, nyang na salah gobnyan sabe-sabe. Nyan cit hana deuh lé, nyang gobnyan hana deuh. Nyang na salah gobnyan sabe dan gob mandum-mandum. Ban troh musibah, geuklik. Nyan atra nyang anggap keusalahan. Hai meukato pasoe atra nyang salah sabe-sabe lam kantong, ka lheueh jih, sabab jih hana tapasoe deh. Meunyoe, sabab jih hana deuh. Jadi amalan jih hana teuingat geuh lé. Nyang ka lheueh geuamal nyang gét-gét hana teuingat geuh. Nyang teuingat nyang brok-brok. Maka teuklik geuh watèe trok azeueb. Watèe trok siksaan bala Allah, sabab geupeutreun bala kareuna maksiet sidroe ureueng. Peue kareuna maksiet gobnyan keuh geupeutreun bala nyoe? Beda that ngon geutanyoe. Ayo na seumayang dua krek, ka tapeuteulhèe keu ureueng hana seumayang. Droe na seumayang jih, seumayang berarti gara-gara jih peutreun azeueb nyoe. Jadi, meunyoe lagèe nyan cara seumiké hana teukabul lé duek bak ureueng malém. Mubak para aulia bunoe cit hana teukabul lé. Ureueng nyan cit hana teukabul, cit ka lheueh lé. Hana lé tipe-tipe lagèe nyan. Kabeh. Kabeh saboh urusan. Nah. Nyan bak peuduek kheun, bak dua boh makam bunoe, dua boh makam. Dua boh makam, makam sani. Na dua boh, oh, na tujoh boh, tujoh boh seubab. Bak seubab nyang keunam, jadi ureueng malém han sanggob jidafak teukabul keucuali deungon dua boh urusan. Jadi urusan tanyoe, bahaya ureueng malém leubeh brat keutimbang ureueng jahé. Sabab hujah Allah untuk geuseksa ureueng malém leubeh kuat. Ka. Pekerjaan nyang keudua, barô gadôh teukabul ureueng malém. Jadi, laén dan antara laén nyang lagèe nyan tapiké, berarti ureueng malém geupiké keudroe nyang bahwa na bubuet geuyue lé Allah nyang hana habéh geukeurjakan. Dan peue geupeumeu'ah gobnyan, peue hana geupeumeu'ah gobnyan, nyoe hana jeulaih. Dan ileumèe gobnyan nyoe adalah siteungoh daripada hujah nyang paleng brat untuk Allah untuk azeueb ureueng nyan. Jadi ileumèe nyoe tanggong jawab nyang besar. Urusan nyang keudua, bahwa sunggoh ureueng malém beugeuteupeue, annal kibra la yaliqu illa billahi azza wa jalla wahda. Sifeuet teukabur nyoe nyang layak bak Allah duek. Bak manusia hana layak. Wa annahu idza takabbara sara mamqutan indallahi baghidan. Dan bahwa sungguhnya gobnyan apabila geupeuteukabur droe ka geucok sifeuet Allah, berarti jadilah gobnyan untuk ureueng nyang durhaka di sisi Allah lagi nyang geumarahkan lé Allah. Nah, jadi makna mamqutan nyang baghidan, dimarahkan. Ureueng nyang geubeungèh, ureueng nyang geujanji siksa lé Allah. Wa qad ahabballahu minhu ay yatawadda'a. Sedangkan lé Allah geucinta bak ureueng-ureueng nyan adalah beutawadhu. Wa qala lahu, dan geukheun lé Allah bagi ureueng nyan, "Inna laka indi qadran ma lam tara li nafsika qadran. Fa in ra'aita li nafsika qadran, fala qadra laka indi." Seolah-olah Allah geukheun, "Bagi gata bak lôn, barô na keududukan meunyoe hana takalon bak diri gata ka rayeuk. Tapi meunyoe takalon bak diri gata ka rayeuk, nyan gata hana keududukan bak lôn di sisi lôn keu gata." Fala budda, maka hanjeuet wa ay yukallifa nafsahu ala ma yuhibbu maulahu minhu. Jih payah ipeubrat diri jih, walaupun isah keudeh lam hadih, lam ayat, batat leubeh ureueng malém, isah jih malém jih leubeh. Beuipeubrat diri jih untuk beuna barang nyang geucinta lé Allah bak jih, yaitu beutawadhu. Wa hadza yuzilu takabbur an qalbih, meunyoe peumikiran lagèe nyoe, ék peugadôh teukabur daripada até jih. Wa in kana yastaiqinu annahu la dzamba lahu masalan, au tasawwara dzalika. Ya. Meunyoe ideh, meunyoe bak urusan pertama bunoe, kan bagi ureueng malem nyang na keusalahan kan? Nyoe urusan nyang keudua, untuk pertama ureueng-ureueng malem nyang hana keusalahan. Ureueng kalon keudroe hana keusalahan pun. Lagèe bunoe aulia. Beurapa pat manusia hana keusalahan. Walaupun yakin bahwa sunggoh jih hana dosa bagi jih meunan contoh. Ataupun ditasawur akan demikian hana dosa, padahai na. Yakin that di tanyoe hana dosa. Nyoe ureueng jih bunoe. Tafakara fima dayahu min awamir kan? Karena ipike na dosa droe, ipuruh beumah apa na upah. Meunyoe pikeran lagèe nyoe, adak tayakin droe hana dosa pun, hana hak takabur droe teuh. Sabab takabur nyan adalah hak Allah. Dan di Allah ka lheueh peugah geutanyoe, keududukan geutanyoe meunurot takalon keudroe teuh. Nyoe rayeuk keududukan bak droe, bak Allah hana keududukan. Ni seulama mantong rayeuk keududukan bak droe teuh, bak Allah hana geubri keududukan. Maka meunyoe ka peumikiran lagèe nyan, adak tayakin hana tapeubuet dosa, nyan namun gadôh takabur tanyoe bak até tanyoe. Karena peureulèe geutanyoe mangat geucinta lé Allah, Allah geucinta ureueng tawadhu. Dan deungon sabab nyoe gadôh takabur daripada para nabi alaihi salam. Para nabi ka pasti hana dosa, maksum. Jadi pakon hana takabur bak Nabi, karena yakin takabur nyan hak Allah. Dan keududukan manusia meunurot takabur até manusia. Meunyoe rayeuk takabur droe, ubit keududukan bak Allah. Nyoe hana takabur bacut, berarti rayeuk that keududukan di sisi Allah. Karena para nabi geuteupeue bahwa sungguh man naza Allah Ta'ala fi ridail kibriya qasamahu. Soe nyang meunentang Allah bak rida takabur, nyan berarti ka musuhi Allah. Nyan ka meuleueh ngon Allah, ka lawan Allah. Maka ureueng nyang peugadôh bacut takabur, bacut na takabur lé. Sabab meunyoe takabur berarti ka tameurubah rida takabur ngon Allah, ka tameurubah rida takabur ngon Allah. Rida takabur sifeut dia. Sifeut takabur nyan sifeut Allah ka tareupah tanyoe. Berarti tanyoe takasam Allah. Kasarah qat'ah. Berarti ka takoh hak Allah. Sedangkan wa qad amarahumullah, sedangkan geupeurintah akan mereka itu Rasulullah, bi ay yasgharu anfusahum, yusghiru anfusahum, bahwa ipeubuet diri droe, hatta ya'dhumu indallahi mahaluhum, sehingga rayeuk di sisi Allah kedudukan mereka. Maka bermula ini pula, siteungoh daripada barang yang membangkit ia barang akan manusia di ateueh tawadhu hana mustahil. Fa in qulta, nyoe ka geuteunim. Fa kaifa yatawadha'u li fasiqil mutadhahiri bil fasqi wal mubtadi'? Wa kaifa yara nafsahu dunahum wa huwa alimun abidun? Wa kaifa yajhalu fadlal ilmi wal ibadati indallahi ta'ala? Wa kaifa yughnihi ay yakhtura bi balihi khatarul ilmi? Wa huwa ya'lamu anna khataral fasiq wal mubtadi' aktsaru. Fa'lam anna dzalika innama yumkinu bitafakkur fi khataril khatimah. Bal nadhara ila kafirin wa lam yumkinhu ay yatakabara alaihi id tadharu ay yaslimal kafiru fa yukhtamu lahu bil iman wa yadhilla hadzal alim fa yukhtamu lahu bil kufri wa iyadzu billahi minhu. Maka jika gata tanyong, pakiban mungken tapeubuet droe keu ureueng pasék nyang peulahé-lahé, sikai peulahé-lahé pasék, tatundok teuh keu jih deungon pasék. Dan meunan cit tundok bagi si mubtadi', bèk tapeukabur droe deungon ureueng bid'ah. Ka taeu jih bid'ah, tapi bèk tapeukabur droe teuh. Kiban mungken wah. Dan pakiban mungken takalon diri geutanyoe di awaknyan. Sedangkan droe tateupeue tanyoe além lagi beribadat. Di awaknyan tilahé, peulahé-lahé bid'ah, peulahé-lahé bid'ah. Wa kaifa yajhalu fadla ilmi. Dan bagaimana mungken tapeujahé droe akan kelebihan ilmu dan kelebihan ibadah di sisi Allah Taala. Dalam arti, meunyoe geukheun lé Mughazali bunoe ka hana ureueng nyang rayeuk tanyoe ngon gob. Trok bak mubtadi' peue ban. Nyan lam pandangan ilèe, lam pandangan até. Hasil lam tindakan untuk amar ma'ruf nahi mungkar nyan ka laén. Di nyang keujeuet ureueng amar ma'ruf nahi mungkar, walaupun keudeh gob, walaupun geulawan keudeh, nyoe tidak memandang dirinya itu lebih hebat. Jadi, meunyoe nyang poh karena nafsu, bukan karena geuyue lé Allah, talu kan. So, bagaimana cerita yang mulia Iblis? So, na cerita umbalek, umbalek. Uroe jih kumula karena Allah. Nyoe kumula karena droe ku. Ka talu kan? Nah, ureueng balek biasa peugah nyan. Abid, so, ureueng balek, Nabi, Nabi. Ha? Bak meulawan ngon Iblih ka talo keududoe. Bak meulawan kau pakai, ya. Jadi dalam arti, Tateuntang maksiat, taibrah maksiat, tapi bèk taanggap karena hebat geutanyoe ngon ureueng nyan. Peue cit taanggap untuk peugadôh maksiat dan peugadôh bid'ah bak ureueng nyan. Ha. Nyan beuôk mantong, beuôk mantong ngon Wahabi ka talui. Tapi meunyoe untuk peuhebat droe kadang-kadang meunang jih geutanyoe. Meunyoe pada dawa mangat tapeudeuh hebat geutanyoe ngon Wahabi, padahai ka lat bid'ah, tapi ka meunang ahli bid'ah. Pakon, sabab tanyoe até dah na gleh watèe tameudawa. Watèe tameudawa, mana leubeh hebat tanyoe. Nyang keu nyan, kiban cara tapeugadôh ata nyan. Nyang keu jinoe peugah. Ngon Wahabi, ngon ureueng pasék nyang peulahé-lahé droe, ka patôt tatham, ka patôt tateugah pasék nyan. Bid'ah, ka patôt talawan bid'ah nyan. Ma watèe talawan jih, kiban bèk deuh hebat droe teuh. Ha, kan beudeuh hebat droe tanyoe teumpat hana tapasék tanyoe sabab hana bid'ah. Kan kiban mungken tajahé keulebihan ileumèe, jahé keulebihan ibadat. Ha, beukiban bèk teugoreh até bahwa ileumèe nyang tapeujuangkan lé tanyoe adalah beunar dan beutôi. Seudangkan pasék nyoe leubeh bahaya. Kiban bèk mungken watèe talawan jih, bubèk hebat geutanyoe. Até-até dah. Nyan kiban cara keuh. Fa'lam, maka beutateupeue lé gata. Inna dzalika innama yumkinu bitafakkur fi husnil khatimah. Jadi bèk jinoe kalon. Bèk jinoe. Hanya saja demikian, mungkin demikian, dengan taseumiké pada bahaya su'il khatimah. Keudéh bak su'il khatimah. Bahkan jikalau dikalon lé seorang kepada kafé, lam yumkinhu wa yatakabbaru alaihi. Hana mungken akan jih oleh peutakabur droe ateueh nyan si kafé. Id yatasawaru, karena dapat boleh jadi tatasawur, ay yuslimal kafiru, fa yukhtamu lahu bil iman, wa yadhillu hadzal alim, fa yukhtamu lahu bil kufar. Ditasawurkan bahwa siat tamong Islam si kafé, maté jih dalam iman, ibuet maksiat si pasék si alim nyoe, si abét nyoe, maté jih lam kufur. Naudzubillah min dzalik. Nyang keunong, nyang keunong kalon. Lawan laju, tapi ujong jih hana teuntèe singoh. Maka watèe ka talawan bèk deungon takabur, deungon turut peurintah. Jadi geupeurintah lawan maksiat, geupeurintah teugah mubtada', teugah ibtida'. Tapi kan geutanyoe hebat daripada awaknyan. Hana teuntèe teungku. Kadang-kadang watèe tateugah lé geutanyoe awaknyan, awaknyan itamong Islam, tundok, patuh, taat. Geutanyoe ka hebat that droe tapiké, hana lé Islam, ya, kafé, kafé, maté kafé. Naudzubillah min dzalik. Nyang keudéh piké. Nyang baru mungken. Jadi kan geutanyoe ka lagèe ka teuntèe pasti. Sabab khatimah idéh hana teuntèe. Maka, nah, peue maka. Inoe i donya pribadi ureueng han geubi ceula ureueng khusus. Netanyahu that, Netanyahu keudéh. Ada iji singoh peutamong Islam lé Allah. Watèe-watèe ka dalam Islam. Nyan kan bak jaroe Allah geubalek, geuubah lé Allah hana seuringan. Leubeh ringan daripada teubalek tapak tangan, leubeh ringan. Nyoe bak Allah. Tanyoe that, Ahok that, soe lom nyang brat-brat, Jokowi that, soe lom nyang brat-brat. Ka hana peureulèe tapi na sehina-hina, sehina-hina nyan. Ha, hina buet. Nyoe buet ka geuyue pi dah ka. Geuyue peureugai buet-buet geuh nyoe, buet geuh nyoe, tapi keu ureueng jih hana teuntèe. Kadang leubeh hebat gobnyan ngon geutanyoe. Jadi bèk tabangga droe, bèk takabur droe geutanyoe deungon Netanyahu. Netanyahu ka Islam ka hebat jih. Bèk tapeugah hebat geutanyoe deungon Netanyahu, Netanyahu ipo ureueng nyoe jih duka. Tapi keu masalah buet jih nyan apa? Nyoe keu ladôm kai meudoa maté nyoe jih macam-macam tadeungoe dum. Ureueng jahé kan? Hana jiteupeue jih. Keuteuntuan Allah lam geugaman, lam geugaman Allah. Deungon beungèh-beungèh lagèe nyan, deungon takabur-takabur lagèe nyan, ka hebat that, ka brôk that gob. Geupeubrôk jih lé Allah. Geupeugah ureueng jih. Jeuet kheun. Sehingga deungon kafé pun meunyoe takalon keupada lagèe nyan, han mungken tapeutakabur. Tapi nyang ka pasék that tadi. Ada nyang ka meuninggai kan nyang cit, keucuali. Nyang kana keucuali. Ureueng nyang ka geuba dalam Al-Quran. Abu Lahab. Fir'aun, kan? Ini ka tabbat yada, kan? Nyan justru tapeugah seulamat ureueng nyan jeuet keu kafé geutanyoe. Sabab tamukhalafah hana tameuiman ngon Al-Qur'an. Hana meuiman ngon Al-Qur'an. Ngon Abu Lahab, hana mungken gak lé. Kali keubah keudroe keudeh. Maka nèk Nabi ngon mak Nabi, hana dalil nyang konkret lagèe dalil Abu Lahab tamong nuraka. Maka hana tapeugah mak Nabi ngon yah Nabi tamong nuraka. Nèk-nèk Nabi mandum hana tapeugah cit. Cuma meunyoe masalah ureueng dalam zaman fitrah tamong syeuruga, ureueng dalam zaman fitrah bila berubah dalam iktikad tamong nuraka cit. Atau ureueng dalam zaman fitrah nyang hana geusesa, nyang hana berlaku hukum furu' kan. Adapun hukum akidah, geupeuseukutu Allah, geuseumah patong, geuseumah jéh, nyoe teutap geuseksa. Nyan, mak Nabi na geuseumah patong man. Bapak Nabi na ka pasti geuseumah patong. Na pasti teuma maté-maté hana geupeue? Hana geutaubat. Jadi, hana dalil, hana dalil saboh pih. Nyang na dalil nyang keu bak hadis nyan mantong hadis, nyan mantong hadis meragukan. Nyang pertama mantong le ihtimalat bak makna. Ha, sabab Nabi untuk geukheun hadis nyan untuk geuhibur ureueng teumanyong. Boleh jadi, meunyoe bak tahibur ureueng nyan kan jeuet istilah jih peue jeuet. Nyan takwi nyan. Taniet nyoe, taniet nyoe, takheun nyoe, taniet jih, kana peue tanai kan lagi. Ha, tauriah. Kan jeuet tauriah. Boleh jadi keu Nabi mak lôn dan ayah lôn tauriah. Sabab hana geupeugah meusigoe pih mak Nabi lam nuraka, hana geupeugah. Ikot nyan ju. Jadi deungon saboh dalil, dalil nyan hana meyakinkan, hanjeuet keu akidah, maka hanjeuet keu iktikad. Geupeugah mak Nabi di asoe nuraka adalah menyalahi dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Peugah lam syeuruga, meunyoe na takwi jeuet, takwi. Banyak hana meuhina. Cuma ulama nyang paleng rayeuk tawakuf. Udah peugah kan? Tak, tak perlu peugah. Ma bukan tidak peugah agaknya, dan tak peugah. Kai peugah asoe nuraka. Apa ada peugah tengok, hana dalil asoe nuraka. Cuman geutam lagoe hana geubi meudoa. Geutam geubi hana geubi meudoa, hana geubi meudoa. Sabab meunyoe ka geumeudoa lé Nabi keu ureueng nyang meuninggai lam zaman fitrah, ka jeuet keu syariat doa, doa teulôn mandum laén. Seolah-olah jeuet meudoa keu ureueng nyang ka meuninggai lam zaman fitrah mandum-mandum, supaya padahai ureueng nyan gohlom teuntèe. Hana jeuet peugah. Justru peugah mak Nabi ahli nuraka nyan menyakiti hati Nabi kan. Menyakiti hati Nabi. Nabi hantom geupeugah nyan kecuali watèe geuhibur ka leupah peugah. Ka leupah geupeugah nuraka ka susah ureueng laén, watèe geuhibur ureueng laén. Wal kabiru man huwa kabirun indallah fil akhirah, wal kalbu wal khinziru a'la rutbatan min man huwa indallah min ahlin nar, wa huwa la yadri dzalika. Fa kam min muslimin nadhara ila Umar radhiyallahu anhu qabla islamih fastahqarahu wa izdrahu li kufrihi wa qad razaqahul islamu wa faqal jami'al muslimina illa Abu Bakar wahdah. Fal awaqibu matwiyatun alal ibad wa la yanzurul aqil illa ilal aqibah. Wa jami'ul fadail fid dunya turadu lil aqibah. Fa idzan min haqqil abdi alla yatakabara ala ahadin, bal in nadhara ila jahilin qala hadza asallah bijulin wa ana asaituhu bi ilmin fa huwa a'dzar minni. Wa in nadhara ila alimin qala hadza ka alima ma lam a'lam, fa kaifa akunu mithlah. Wa in nadhara ila kabirin wa akbar minhu sinnan qala hadza qad Allah qabli, fa kaifa akunu mithlah. Wa in nadhara ila saghirin qala inni asaitullah qabla, fa kaifa akunu mithlah. Wa in nadhara ila mubtadi'in aw kafirin qala ma yadrini la'allahu yukhtamu lahu bil Islam, yukhtamu li bima huwa alaihi al-an. Falaisa dawamul hidayah ilayya, kama lam yakun ibtida'uha ilayya. Fa min mulahazatil khatimah yaqdiru ala an yunfil kibra an nafsih. Wa kullu dzalik bi an ya'lama annal kamal fi sa'adatil akhirah wal qurbu minallah la fima yadhharu fid dunya mimma la baqa lah. Wa la umri hadzal khataru musytarakun bainal mutakabbir wal mutakabbar alaih. Walakin haqqa ala kulli wahidin ayyakuna masrufa himmati ila nafsih, masyghulal qalbi bi khaufi li aqibati. La yashtaghila bi khaufi ghairi. Fa inna syafiqa bi su'idh dhanni muni'un. Wa syafaqatu kulli insanin ala nafsih. Fa idza hubisa jama'atun fi jinayatin wa wa'adu bi an tudrabu riqabuhum lam yatafarraghu li takabburi ba'dihim ala ba'din. Wa innama humul khatru. In syaghala kullu wahidin hamma nafsu anil iltifat ila hammi ghairi, hatta ka'anna kulla wahidin huwa wahdah fi musibatihi wa khatri. Bahkan jikalau diperhatikan, jikalau ditinjaukan kepada seorang kafir, hana mungkin akannya seorang oleh bahwa takabur droe si kafir sekalipun. Karena boleh jadi dipikir, boleh jadi terjadi, ditasawurkan, diteurimong lé pikiran, mana tasawurkan, bahwa jih Islam si kafir nyan, maka geupeuseuneuh iman, geupeuseuneuh umu jih deungon iman, dan geupeusesat aka ureuëng malém, maka peuseuneuh umu ureuëng malém nyan deungon kufur. Naudzubillahi min dzalik. Wal kabiru, dan nyang rayeuk, hakikat droe ureuëng nyang rayeuk di sisi Allah di akhirat, kon rayeuk di sinoe masa donya nyoe. Sedangkan asèe dan bui mantong nyang paleng tinggi martabat di sisi Allah ketimbang ahli nuraka. Pakon? Karena hana geuikab. Asèe dan bui hana geuikab. Ureuëng nuraka geuikab. Berarti kon rayeuk asèe ngon bui. Bèk lé geubi nikmat hana. Hana asèe syeuruga. Hana. Hana cerita asèe lam syeuruga. Kiban guru guna. Hana tamong syeuruga keutai, sesat hana. Dia na jeuet keu gata lé kan? Asèe lam bui. Gèt tingkat na peureukon tinggi rutubah jelas ketimbang ahli nuraka. Wa huwa la yadri dzalika. Dan bermula dia nyan asèe, hana jiteupeue droe keu nyan kan? Hana jiteupeue droe asèe hebat. Hana. Fakam min muslimin nazara ila Amir radhiyallahu anhu qabla islamih. Maka cikalon keupada le that ureuëng Islam masa Nabi. Ikalon keupada Umar radhiyallahu anhu gohlom Islam gobnyan, maka ipeuhina Umar, brok that sikap Umar. Aneuk ureuëng geupoh jih mandum geureudang-geureudum. Wa izdarahu li kufrihi, dan ceula akannya Umar karena kufurnya Umar. Tapi sungguh geubri rezeki akannya Umar lé Allah akan Islam. Wa faqa jami'al muslimin. Dan mendahului ianya Umar ataupun tinggi ianya Umar akan seluruh Islam kecuali akan Abu Bakar sendirinya Abu Bakar. Ya yub, ya ateueh Saidina Umar tok sidroe, nasi Nabi. Abu Bakar. Ya laén mandum Umar ya. Jadi khalifah kedua. Khalifah kedua lebih mulia daripada khalifah yang kelhèe. Khalifah nyang keupeuet. Nyang laén hana khalifah, khalifah mulia lam. Berarti Umar lheueh tamong Islam, ék tingkatan nomor lhèe. Meurisa Nabi, meudua Abu Bakar, meurisa Saidina Umar. Jadi, wa faqa jami'al muslimin illa Abu Bakar wahda. Sidroe sagai Abu Bakar nyang ateueh gobnyan. Man Nabi nyang geupeugah. Jih ka urusan. Nyoe rapat ilmi. Ha, iya. Jih urusan nyoe rapat ilmi bukan kan? Fal awaqibu matwiyatun anil ibad. Anil ibad. Maka bermula segala akibat itu meliputi daripada hamba. Wala yanzurul aqilu illa ilal aqibah. Jadi, ubena akibat mandum na terjadi bak hamba nyoe. Matwiyah, melipat bak hamba, ya, terlipat daripada buet-buet hamba. Jadi, seluruh buet hamba dalam dunia mandum na akibat terakhir. Wala yanzurul aqil illa ilal aqibah. Dan hana diperhatikan lé ureuëng nyang meuakai kecuali keu sineulheueh. Sineulheueh jih ho. Sineulheueh jih ho. Nyan hana diperhati. Nyang kon sineulheueh hana diperhati. Jinoe ho, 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 keudeh peudeuh sineulheueh ho. Tameh sarang siréng peue kan. Asai peuténg ilok lam bara ka abéh. Lagi akibat jih ka tamong peuténg lam bara ka jeuet. Nanti ka teudong rumoh. Oh, sarang siréng tameh peucon apa? Di mandum manusia yang berakai kalian kepada dapat. Dan seluruh kelebihan dunia itu didatangkan bagi akibat. Faida, maka di ketika itu, siteungoh daripada hamba bahwa bèk takabur droe ateueh seorang pun. Bahkan jika ikalon kepada ureuëng jahil sekalipun, ikheun. Peue ikheun? Hadza asallah bijahlin. Sinyoe maksiet keu Allah keu sabab jahé. Ana asaituhu bi ilmin. Droe keunan ileumèe kumaksiet keu Allah. Fahuwa a'dzaru minni, jih leubeh beuralasan daripada lôn. Jih leubeh beuralasan daripada, jadi jih na alasan singoh. Akibat jih peue? Ha, ureueng jahé nyang peumaksiet bunoe na alasan. Geutanyoe nyang madem dan tapeumaksiet hana ala. Dan watèe takalon keu ureueng malém-malém, ka lagèe nyan tapike, pike banjir dipike. Hadza qad alima. Nyoe malém jih, malam alama, malam alam. Malém jih peue nyang hana kuteupeue lôn, jiteupeue jih. Pakriban kupike droe saban keu jih teuma. Dari droe pih malém, tapi na malém jih lah watèe takalon. Meunyoe takalon keupada ureueng nyang ka tuha, kabirun wa akbar minhu sinnan, leubeh trép umu pada tanyoe ikheun. Hadza qad ata'allah qabli. Nyoe ureueng nyoe geutaat keu Allah, yoh gohlom lahé droe. Hai, tuha gobnyan. Awai lahé gobnyan kan, awai gobnyan ibadat. Awai gobnyan ibadat ngon droe. Jadi, meunyoe takalon keu ureueng tuha, awai gobnyan ibadat ngon droe, bèk gobnyan maté takalon. Awai gobnyan ibadat ngon lôn, nyoe maté. Nyan ka teukabô kan? Takalon rhah ibadat. Nyoe ureueng takalon keu ureueng tuha umu, awai gobnyan ibadat ngon geutanyoe. Nyan. Kiban kuat peusabe droe keu gobnyan, ka awai gobnyan ibadat ngon lôn. Awai gobnyan jeuet keu seumayang, awai gobnyan jeuet keu puasa, awai gobnyan peubuet puasa. Dan meunyoe takalon ka payah umet takheun, lôn kumaksiet keu Allah gohlom jih. Awai droe kupeubuet maksiet keu jih. Jadi watèe takalon ngon ureueng muda, bèk pep jih. Taingat aju awai tanyoe peubuet maksiet, bèk awai tanyoe peubuet ibadat kita kalon. Nyoe ureueng muda tanyoe takalon peubuet, awai droe kupeubuet maksiet ngon jih. Kiban kuat pike droe hebat droe ngon jih. Jadi ngon aneuk miet hana tapeuhebat droe. Bak tangga awai tamaksiet keu, awai tamaksiet lé tanyoe ngon aneuk miet nyan. Jadi inang yue balek peugah. Nyoe kalon ureueng tuha, awai gobnyan ibadat ngon lôn. Jadi ka leubeh ureueng nyan, maka hana tapeutakabô droe deungon ureueng nyan. Meunyoe takalon aneuk miet, awai lôn maksiet lôn, awai lôn maksiet ngon jih. Jadi ka leubeh aneuk miet. Ha, maka ka tapeurayeuk hana takabô droe di ateueh aneuk miet. Nyan ban cara pike Imam Ghazali. Wa in nazara ila mubtadi'in, ikalon keupada mubtadi', au kafirin keupada kafir, qala, "Ma yadrini la'allahu yuhtamu lahu bil Islam." Hana tateupeue lôn. Kadang-kadang singoh jih tamong Islam dan lahé jih dengan barang, dikhatamkan bagi jih dengan barang huwa alaihi al-an, nyang geutanyoe di ateueh barang nyan jinoe. Yang dia nyan Islam, dikhatamkan bagi jih dengan Islam. Dan dikhatam bagi lôn dengan barang yang dia nyan kafir nyan di ateueh nyan barang sekarang. Ha, meunan balek. Takalon di kafir, takalon maksiet. Singoh na teupeue tanyoe. Kadang tengok balek. Dah keuneuk maté ka jeuet tengok mubtadi'. Jih nyang jih keu, iwoe jih ikot ahli sunnah, tanyoe ka jih mubtadi'. Jih tamong Islam, tanyoe taka. Tapi naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan ma yadri, hana kuturi lôn. Mudah-mudahan kadang-kadang tu jih tamong Islam bak ujong. Droe kupeu-ujong deungon ata jih jinoe. Itu kufur. Falaisa dawamul hidayah ilayya, maka hana kekal hidayah teuh lôn. Walaupun jinoe na hidayah bagi lôn, tapi hana kekal hidayah bagi lôn. Sebagaimana hana mula hidayah kepada lôn. Kama lam yakun ibtida'aha ilayya. Sebagaimana barang tidak ada ia, tidak adalah permulaan hidayah kepadanya lôn. Lagèe lôn, yoh gohlom awai hana hidayah, jinoe ka na hidayah, kadang-kadang boleh jadi hana lé hidayah nyan jinoe ka deuh anteuk ka lagèe phôn lom. Maka deungon takalon akibat ujong, bak akhé, yaqduru, sanggob geutanyoe di ateueh tapeufana teukabô daripada dirinya. Untuk peugadôh teukabô bak diri nyoe nyang takalon soal urusan khatimah. Supaya bèk geubri khutuil khatimah di Allah. Naudzubillah min dzalik. Wa kullu dzalika bi an ya'lama annal kamal fi sa'adatil akhirah wal qurbi minallah. Dan bermula tiep-tiep demikian, bu, tiep-tiep demikian. Untuk tapeugah teukabô dengan bahwa beutayakin. Beutayakin bahwa sungguh kamal pada kebaikan akhirat, itu sabit pada kebaikan akhirat. Biarkan seuneulheueh. Dan dekat dengan Allah bak uroe keusineuk. Kon fima yadharu fi dunya, kon kebaikan, kesempurnaan nyang deuh di donya. Mimma la baqa lah, daripada barang nyang hana kekal nyang na di donya. Jadi, taat that di donya, kaya that di donya, saleh that di donya, nyan hana teuntèe. Nyang penting, untuk bak ujong udép tanyoe, na saleh, na taat, nyan nyang penting. Wala umri, demi umur lôn. Hadzal khataru musytarakun bainal mutakabbir wal mutakabbar alaih. Bermula ini bahaya itu mengkongsi di antara ureueng nyang takabur dan si mutakabbar alaih. Khatar teuh khatar, su'il khatimah. Su'il khatimah singoh. Nyan keburukan nyang mungken iduek bak ureuëng teukabô, mungken iduek bak mutakabar, bak ureuëng nyang teukabô. Walakin haqqa ala kulli wahidin ayyakuna masruhima ila nafsih. Dan tapi nyang beurhak ada tiep-tiep sidroe bahwa dipergunakan, bahwa na nyang tiep-tiep sidroe itu dipergunakan himmah jih kepada diri droe nyang dipeumbiang até dengan teumakotnya seorang bagi akibatnya khatar bunoe. Bahaya bunoe. Memang kan ka pasti geutanyoe. Jeulaih sidroe ureuëng pasék, geutanyoe nyang além nyoe. Nyoe hana pasti cit keu ureuëng pasék jih nyang su'il khatimah, keu geutanyoe su'il, keu geutanyoe husnul khatimah. Hana pasti cit geutanyoe su'il khatimah, keu ureuëng nyan husnul khatimah. Tapi mungken keu geutanyoe, mungken keu, tapi maséng-maséng tapike beuya keudroe teuh. Mungken takhawatirkan bék troh ata nyang keu. Jadi watée ka takhawatirkan bék ateueh tanyoe, maka hana mungken tanyoe tapeutakabô droe ateueh ureuëng jih. Sebagaimana ureuëng jih pih hana mungken, hana peutakabô droe ateueh tanyoe lé. Ka iplueng lam pageue takabô, hana pai duek takabô lé. Tanyoe hana tapeutakabô ateueh ureuëng jih, ureuëng jih hana peutakabô droe ateueh tanyoe. Pai mat duek takabô lam. Ka gadoh takabô. Nyang ka meukeusut, nyang meukeusut takabô beugadoh. Kon bak ureuëng nyan, takabô ju beugadoh. Bék na. Kon bék na ureuëng nyan. Kon bék na ureuëng takabô kana bék na. Beuna geuh takabô biplueng. Jadi maséng-maséng geupeugah, pergunakan himmah droe untuk bahaya keudroe. La asytaghila bi khaufi ghairi, bék takhawatirkan bahaya keu ureuëng laén. Fa inna syafiqa bi su'i dzanni mul'an. Mul'an bu. Syafiq ureuëng nyang gaséh sayang. Bi su'i dzanni, dengan brok zan. Mul'an peue makna dicela. Wah, sungguh ureuëng nyang gaséh sayang dengan brok zan. Itu cenderung mul'an. Berarti terobsesi. Ya? Ya? Tercemar, eh? Gemar. Itu yang gemar. Kegemaran, wala'a, tergemaran. Yang mula terobsesi, obsesi. Cenderung, ha? Cenderung. Ureuëng nyang gaséh sayang dengan brok zan cenderung ianya brok zan keu gob, ha? Jadi biasa ureuëng gaséh sayang galak keu brok zan. Sedangkan gaséh sayang tiep-tiep manusia di ateueh dirinya. Itu sabé di ateueh dirinya. Wa syafaqatu kulli insan ala nafsih. Karena bahwa sungguh ureuëng nyang gaséh sayang dengan brok zan itu gemar ya, galak brok zan keu gob. Sedangkan nyang gaséh sayang tetap droe, meunoe berarti. Pakon tapeugah gadoh ya peubrok gob gét droe, lantaran biasa manusia gaséh sayang keu droe. Watée gaséh sayang keu droe teuh, brok zan teuh keu gob. Maka jianggaplah akibah nyan keu gob. Nah, nyan nyang geubi bah. Nyang seupatut jih tapeurgunakan himmah untuk tapeubeumbang diri droe dengan takhawatir bagi akibat keu droe maséng-maséng, bék takhawatirkan, bék brok zan nyang bahwa brok akibat nyan adalah woe keu gob nyan bék. Karena ureuëng galak that keu droe, ureuëng galak that pujoe droe, nyan cenderung brok zan keu gob. Fa idza habasa jama'atan fi jinayatin. Apabila ditawankan saboh jamaah, hubisa jama'atun fi jinayatin, pada saboh kesalahan, ataupun saboh kekejian, saboh jinayah, saboh hukuman, saboh perbuatan salah. Ha, na sidroe saboh jamaah, ipoh ureuëng maté sidroe. Wa u'idu bi an turba riqabahum, dan dijanjikan kepada mereka dengan dikoh takue mereka itu. Drop saboh jamaah untuk ikoh takue dengan sebab ikoh takue sidroe ureuëng. Lam yatafarraghu latakabbara ba'dhuhum ala ba'dhin. Nyan hana mungken. Lam yatafarraghu. Bék menganggap, bék kosong diri oleh mereka itu, bék pike keudroe mantong, bagi teukabô sebagian, untuk teukabô sebagian mereka itu, di ateueh sebagian laén. Nyan hebat gob. Hebat jih. Gadoh ikalon, ureuëng laén ka keunong koh ta. Hana ikalon keunong koh takue droe. Inoe tanyong 10, tapoh gob maté. Keunong ancaman hukuman, koh takue man 10, man 10 droe. Nyan tafarraghu, ima tafarraghu, mana mengosongkan diri. Keudroe hana jiingat, nyang jiingat, koh takue, keumah kan, keumah kan. Hai keudroe, koh situ. Nyan bék lagée nyan, la tafarraghu, bék ikosongkan diri untuk ipeutakabô droe di ateueh sebagian nyang lah. Walaupun mencakupi akan mereka itu oleh bahaya. Id syaghala kullu wahidun hamma nafsahu anil iltifat ila hammi ghairi. Karena berbimbang lé tiep satu akan kegundahan dirinya daripada ipaduli kepada kegundahan gob. Berarti meunyoe ka lagée nyan, Hana ureuëng leubeh hai noe, lam mata parahu. Hana ureuëng nyang ipike keu hana koh takue droe, ipike gadoh, ipike keu koh takue gob, nyan hana. Tanyoe 10 ka tapoh gob. Man 10 ka keunong huköman kisas. Man 10 tanyoe ka keunong huköman, nyan maséng-maséng han taneumeu mita keuseumpatan tapike keu ikoh takue gob. Maséng-maséng pike keu ikoh takue droe. Meunan cit ureuëng bunoe. Meunan cit ureuëng Dekabo, ureuëng Dekabo bunoe. Geutanyoe Dekabo boleh jadi gét akibah geutanyoe ngon, boleh jadi gét geutanyoe, boleh jadi gét gob, boleh jadi brok geutanyoe, boleh jadi gob. Nyang tapike sabe brok ateueh geutanyoe. Jadi bék taingat brok nyan ateueh gob. Kamoe bék taingat ateueh brok. Nyoe nyang brok akibat tu, ya baik jih ka kafé jinoe. Maté, ka kafé ka teuntèe tu. Nyang bék tapike keu nyan. Jih jahé jinoe, jih mubtadi jinoe. Maté, ka teuntèe, hana teuntèe. Jadi geuboh pandangan, lagèe geutanyoe, sabab mandua kemungkinan. Jadi, brok akibat nyan keu geutanyoe mungken, keu ureueng nyang mubtadi jih mungken. Kiban mungken brok kiban? Meunyoe brok geutanyoe, ureueng mubtadi bunoe tamong Islam, taat. Ikot sunnah, taat. Meuninggai keuh. Geutanyoe, tapeubuet maksiat ataupun taibtidak. Maté teuh, ka brok, ka brok geutanyoe. Jadi keu geutanyoe brok nyan mungken, keu ureueng jih pih mungken. Geutanyoe bèk tapike keu gob, keu droe hana mungken, nyan nyang bèk tapike peugah. Geuboh bandeng lagèe geutanyoe 10 teuh tapoh gob, ka icok keuputusan hakim, ikoh takue geutanyoe maséng-maséng. Nyan geutanyoe, watèe nyan hana keuseumpatan untuk tapike keu ikoh takue gob. Pakon? Sabab teungoh tapike ikoh takue gob. Meunan lah tamat pikeran geutanyoe. Ha, jadi watèe takalon ureueng kafé, sabab atra maté, atra gobnyan maté di ateueh kafé, boleh jadi geutanyoe meutuka, boleh jadi meutuka. Jadi, watèe takalon kafé, bèk seunang keu geutanyoe, susah keu jih. Bu susah keu droe, bèk maté geutanyoe lagèe jih, ataupun bèk maté geutanyoe deungon kafé. Bu susah keu droe lagèe nyan. Jadi, meunyoe ka lagèe nyan, hana jalan lé tuka boh, pajan tuka boh droe teuma. Takalon ureueng jahé, ya takot maté geutanyoe, maté jahé. Takalon ureueng bid'ah, ya takot maté geutanyoe, maté ahli mubtadi. Takalon si kafé, ya maté geutanyoe, maté tika. Pajan tatu'oh tika buroe tatu'oh nyan. Takalon di ateueh ureueng nyang sama-sama tasupoh tanyoe, nyan jih ikoh takue. Dan geutanyoe pih ikoh takue, ya ikoh takue geutanyoe. Hana tateumeung pike keu ikoh takue. Nyang keu jeuet geupeugah, peue geupeugah? Lam yatafarraghu, hana keuseumpatan untuk ipike, untuk ipeutikabo sebagian mereka itu di ateueh sebagian laén, walaupun ka melengkapi akan mereka itu oleh bahaya. Pakon? Karena gadoh bimbang tiep-tiep sidroe ureueng akan kegundahan dirinya sendiri daripada geujak peduli kepada kegundahan ureueng laén. Sehingga na seolah-olah tiep-tiep sidroe, itulah sidroe kepada musibah nyan dan bahaya nyan. Jadi maséng-maséng kalon bahaya droe mantong. Nyoe tanyoe ka ikoh takue si, singoh. Ikoh takue hana meu-eu lé. Lagèe tapeubuet-buet maksiat sidroe teuh. Nyang meunan cit. Nah, bila geutanyoe meurumpok ngon si kafé, ngon ureueng fasek nyang peulahé-lahé, ngon si mubtadi. Bèk sagai teukabo-teukabo droe teuh. Beuyo di tanyoe bèk maté lagèe ateueh amalan awaknyan jinoe. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab.